Enhla nasezansi ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela besilo sakithondini, ngiyababingelela abembubu eshobalisi likithi, uZulu laduma obala lapho ungemunga kungemtholo, ukhaba limile lodwa ngasenhlungwane, amanye amakhabe emelixexeleke, uhlamvana bhula umlilo endulinde, ubaswe ngumantshonga benoqelebana, lona obingelelayo ngumntungwa ukholo ngwakwakhumalo, kwikholo Khumalo TV ku-YouTube, ngethemba bonke abenkosi basaphila lapho bekhona. Cha, thina sisaphila bakwethu, sisaphila kwaKhumalo. Lo muthi eniwubona-ke esithombeni bakwethu kuthiwa-ke umhlakaza bakwethu, udume kakhulu-ke ngelesindiyandiya noma-ke undiyaza, waziwa kakhulu-ke ngelesindiyandiya noma-ke undiyaza nina beqhawe. Umuthi-ke lona-ke bakwethu-ke uhlakaza-ke iy'nhlungu kwabesifazana, iy'nhlungu-ke zefindo kwabesifazana. Leli xolo-ke leli-ke bakwethu liye-ke libiliswe bese-ke liba-ke yimbiza-ke ephuzwa-ke umuntu-ke wesifazana, kuhlakaza zonke-ke iy'nhlungu zefindo kubona abantu besifazana. Linikeza-ke igazi-ke amandla nina beqhawe. Le mbiza-ke iye-ke iphuzwe-ke futhi-ke nawe umuntu-ke wesifazana-ke osanda-ke kuthola-ke ingane-ke ohlushwa-ke umopho-ke ungasanqamuki emva-ke kokuthola kwakhe-ke ingane-ke encane nina beqhawe. Libe-ke umbhemiso-ke leli xolo-ke leli-ke, umqotho walo-ke uye-ke uthakwe-ke nomqotho-ke womuthi-ke okuthiwa-ke umkhwangu nina beqhawe, bese-ke liba-ke umbhemiso-ke obhenyelwa-ke ikhanda-ke linkenkethayo. Uyathimulisa kakhulu-ke lo mbhemiso-ke lona-ke, lapho-ke umuntu-ke ethimula-ke kusuke kuqaqeka-ke imithambo-ke yegazi-ke lapho-ke ekhanda-ke, imithambo-ke igazi-ke linqumile-ke lapho-ke ekhanda nina beqhawe. Iyaqaqeka-ke imithambo-ke, igazi-ke likwazi-ke ukuhamba kahle, ukugijima kahle-ke emthanjeni-ke yekhanda-ke, imithambo-ke yegazi-ke lena-ke esekhanda nina beqhawe. Uma ngabe kuwukuthi-ke umkhwangu-ke awutholakali-ke, baye-ke bawuxube-ke bawuthake-ke nomuthi-ke okuthiwa-ke usinga-ke lwesalukazi-ke, lo muthi-ke okuthiwa-ke umhlakaza-ke, umqotho wawo baye-ke bawuthake-ke nomuthi-ke okuthiwa-ke usinga-ke lwesalukazi. Uma kuwukuthi-ke umkhwangu awutholakalanga nina beqhawe, nina bembube, ake ngime-ke lapho-ke nina beqhawe. Baphile-ke abezulu-ke eliphezulu, baphile-ke abakaqambilankomo, kuba yilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane nina beqhawe.